Juliette, la rainette. Près du jardin, une vieille mare abritait dans la fraîcheur de ses roseaux une petite personne qui s'appelait Juliette. Elle avait des yeux tout ronds, un large sourire et un joli ciré vert pomme. Et comme toutes les rainettes, les grenouilles, pas les pommes, elle avait beaucoup de sœurs et de cousines. Malheureusement, si Juliette était douce et charmante, ses sœurs étaient sans cœur et ses cousines mesquines. Hugo l'Asticot se souvient encore de la fameuse partie de pêche dont il fut l'appât. Ce jour-là, il but une bonne tasse et se jura de ne plus jamais y retourner. Et surtout, écouter les misères que les grenouilles firent à ce pauvre Roméo, qui était pourtant un crapaud très comme il faut, apprécié de tous au jardin. En ce temps-là, Roméo venait souvent se promener sur les bords de la mare pour retrouver Juliette. Il l'aimait depuis toujours, mais il était si timide qu'il osait à peine lui adresser la parole. « Pensez-vous que nous aurons de la pluie aujourd'hui, mademoiselle Juliette ?» lui dit-il ce jour-là. « Hélas, le ciel est bleu » répondit-elle. « Et sans nuages » ajouta Roméo. « Quel dommage » murmura Juliette. « Quel dommage qu'il soit si gros et si laid » s'écrièrent alors les sœurs, qui les épiaient, la tête à fleur d'eau. « Affreux et gras » renchérirent les cousines. « Quoi, cra, cra » Le pauvre petit crapaud s'affligeait tellement d'être la risée de toute la mare que Juliette s'écria hors d'elle. « Mais laissez-le tranquille !»« C'est ça, laissons tomber ce vieux sac mouillé !» crièrent en chœur les vilaines sorcières. Mais elles continuèrent à se moquer de Roméo, si méchamment qu'il dut s'enfuir et rentrer au jardin. Là, il se cacha sous une pierre et pleura longtemps, jusqu'à cette nuit où il entendit le cœur joyeux des prétendants. Alors Roméo, qui pensait toujours à Juliette, sortit de son trou et s'approcha de la mare. « C'est le bon moment pour l'enlever » se dit-il en sautant sur une feuille de nénuphar. Timidement, il se mit à chanter sa romance. Puis, prenant de l'assurance, il enfla la voix et sauta au milieu de la mare, bien en vue. Mais, au lieu du succès attendu, ce fut un vrai scandale. Les prétendants, verts de rage, le poussèrent dans l'eau boueuse. Plouf! Et tandis qu'il s'enfonçait dans la vase, les rainettes chantèrent d'une voix moqueuse. « Il pleut, il mouille, c'est la fête à la grenouille. Il est gros, il tombe à l'eau, c'est la fête du crapaud. »« Sauvez-le, il se noie !» hurla Juliette. « Oh non, il n'en est pas question !» dirent les prétendants. « On s'est fait tout beau, on ne va pas plonger là-dedans !» Soudain, l'infortuné crapaud reparut à la surface et nagea de toutes ses forces pour atteindre la rive. Puis il se hissa sur la berge et disparut dans les herbes, la rage au cœur. « Oh, si seulement je pouvais accomplir quelque chose d'extraordinaire !» gémissait sans cesse Roméo. Quelque chose qui ferait de moi un héros aux yeux de Juliette. C'est alors qu'il eut une idée lumineuse en découvrant le tuyau d'arrosage qui courait sur la pelouse comme un long serpent sans tête. Voilà un déguisement effrayant, sous lequel personne ne me reconnaîtra, se dit-il en se glissant dans l'embouchure du tuyau. Après quelques douloureuses contorsions pour enfiler son nouvel habit, il se déroula lentement, et la tête la première rampa en se tortillant vers les roseaux. Aussitôt ce fut l'épouvante chez les grenouilles. Prises de panique à la vue de l'effroyable serpent, elles bondirent dans tous les sens et se jetèrent à l'eau. Roméo profita de ce remue-ménage pour se faufiler jusqu'au jardin. Là, à l'abri des regards, il se débarrassa du tuyau et revint au bord de la mare en chantant fièrement. « C'est moi le plus fort, c'est moi le plus grand chasseur de serpents, le prétendant au cœur ardent. » Il fredonnait encore quand soudain Juliette surgit hors de sa cachette et lui sauta au cou. « Roméo, c'est merveilleux! Tu nous as sauvés !» Puis elle appela ses sœurs à tue-tête. « Roméo a tué le serpent !
Roméo a tué le serpent, quick! Il lui a coupé la tête !» Et bientôt, une foule bondissante et joyeuse se pressa autour d'eux. Pendant que les prétendants se bousculaient pour féliciter le crapaud, les sœurs et les cousines embrassaient Juliette qui répétait amoureusement « J'adore mon Roméo, je l'adore !» Bravo, youpi! s'écriaient les rainettes en chœur. Hurrah! Marions-les, marions-les! Et toutes s'empressèrent de préparer la noce. Ursule la libellule accepta, une fois n'est pas coutume, de venir y faire un tour. Et l'on vit même Hugo l'asticot dressé sur sa queue en se tortillant de plaisir.